Гьединго нилъер тӀарикъат ккурал чӀахӀиял имамзаби вукӀана Абу ХӀанифа имам, рахӀимагьуллагь. Гьес жиндирго тӀарикъат босун буго хвелалде кӀиго соналъ цебе жиндирго мутагӀалимасухъан. Гьесги абун буго, холев мехалъ, гьаб кӀиябго жинца тӀарикъат босараб гьаб кӀиябго сон гуреб анани, жив Абу ХӀанифа гьалаклъизе вукӀана абун. Гьебги гьес абуна, гьев Абу ХӀанифа кинав чиха вукӀарав. Гьесда, радияллагьу гӀангьу, Абу ХӀанифайда бихьулеб букӀана чияс каки чурулеб мехалъ, лугбуздасан тӀасан чвахулеб лъим биялде сверулеб. Гьеб лъималъ чиясул мунагьал чурулелъул. Гьелъие гӀоло буго гьесул мазгьабалда каки чурун гӀодов чвахараб лъим хубаблъунги рикӀараб. Гьединго Нузгьатул Мажалис абулеб тӀехьалда абулеб буго, имам ШафигӀияс абунила, рахӀимагьуллагь, дие нужер дуниялалдасан Аллагьас бокьизабун бугила лъабго пиша. ГӀадамазулгун, халкъалъулгун дица гьоркьоблъи гьаби тамахго. Гьединго гӀадамазе дунго вокьизавиялде вачунеб жо гьабичӀого тей. Гьединго тӀарикъаталъул нухалда нахъвилълъинги. Гьебги гьеб лъабабго жо буго дие бокьизабураб жо абун. АхӀмад имам вукӀун вуго, радияллагьу гӀангьу, ШафигӀияв имамасда аскӀов гӀодор чӀун. Гьеб мехалъ гьезда тӀаде вачӀун вуго Шайбанур РагӀи абурав тӀарикъаталъул чи. АхӀмадица абун буго ШафигӀиясдехун, гьав чи вугин, загьирияб гӀелмуги жиндица цӀаличӀого, батӀинияб гӀелмуялде вуссарав чи, жиндица хӀалбихьилин гьанже гьасул суалалги кьун абун. ШафигӀи имамас АхӀмадида абун буго, живго тезе вуго гьев абун. ТечӀого АхӀмад имамас гьесие кьун буго суал, дур щиб пикруилаха бугеб гьединав чиясул хӀакъалъулъ? Жинца къоялъ базе кколеб щуябго какалъул цо как тарав, кинаб как гьеб букӀарабалиги жинда ракӀалдасан арав? Шайбанур РагӀияс гьесие жаваб кьолеб буго, гьеб бугилаха Аллагьасдасан гъафулав чиясул ракӀ, гьев чиясе гьесул ракӀалъе адам малъизе ккола абун. Гьесул гьеб жаваб кьун хадув АхӀмад имам гӀакълуялдаса ун гӀодов ккун вуго. Гьанже гьев вигьиндал, ШафигӀияс гьесда абун буго, жиндица дуда абичӀищ живго тейин гьевин абун. Гьединго цоги нухалъ Шайбанур РагӀиясе кьун буго АхӀмад имамас суал, нужеда аскӀоб, ай тӀарикъат чагӀазда аскӀоб, варанабазул закат щиб жо букӀунеб абун. Шайбанур РагӀияс гьесие жаваб кьолеб буго, нужеда аскӀоб нужеца абула, щуго вараниялдасан цо чахъу кьезе кколин абун, нижецайин абунани, щуябго варани тӀубанго кьола закаталъе абун. Вагь, нужер гьелъие далил щибха абун буго АхӀмад имамас. Гьелъиеги Шайбанур РагӀияс жаваб кьолеб буго, Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, аварагасухъе вачӀанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир кинабниги буголъиги гьесие босун. Дуца дуйгоги хъизамалъеги жогӀаги течӀищ абураб мехалъ гьес жаваб гьабулеб буго, жиндица диеги дир агьлуялъеги Аллагьги аварагги тана абун. Гьеб бугилаха нижер мазгьабин абуна Шайбанур РагӀияс. Гьев Шайбанур РагӀи абурав чи вукӀун вуго хъвазе цӀализе жинда лъаларев чи. Гьединав чиясе тӀарикъат кквеялдалъун Аллагьас кьун бугеб гӀелму бихьуларищ? Гьанже загьираб гӀелмуги цӀалурал устарзабазул кинаб макъам букӀинареб? Гьанже кӀалъазе гӀемер чагӀиги ругелъул нилъеца халат гьабиларо, гӀемер буго бицине жо. Аллагьас нилъ киназего аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нух кквезе тавфикъ кьеги, гьесул нух ккурал устарзабазда нахърилълъинеги, гьезул шафагӀат щолеллъунги къиямасеб къоялъ Аллагьас нилъ гьареги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Къуръаналда жанибго БетӀергьан Аллагьас абун гьечӀищха: «Къул», дуца абейила, авараг, «ин кунтум тухӀиббуналлагьа», цинги нуж ратананила Аллагь вокьулеллъун, «фаттабигӀуни», нуж дида нахърилълъейила. Гьаб буго цинги Аллагьасул калам, «ЮхӀбибкумуллагь ва ягъфир лакум зунубакум». Цинги ила, Аллагьасе нужги рокьизе ругила, нужер мунагьалги Аллагьас чуризе ругин амуха. Гьелъ цинги нилъее рекъола, хириял вацал, нилъее аварагги вокьизе, цинги аварагасул ирсилалги рокьизе, гьесул цинги хӀакъикъиял, цинги гӀелмуялда гӀамал рекъарал гӀалимзабиги рокьизе. Гьединго цинги дов Константинополь бахъарав вуго цинги МухӀаммадул ФатихӀ абунха. Гьагъас цинги жиндирго устарасул къимат гьабун, цинги устарасул адаб гьабун, дос абулеб буго, цинги жинда лъаларилаха, гьанже доб Константинополь бахъараб къоялъха, жинда лъаларилаха жив сундалъун вохилев, гьаб Константинополь бахъиялдалъунищ вохилев, яги гьаб жиндир гьаб заманаялъ, цинги дов Шамсудин къуддиса сирругьу, дов жиндир устар, дов ватиялъ, гъолдасайищила жив вохилев, жинда лъалеб гьечӀин абунха. ГьедигӀанги цинги къиматги къадруги цӀунизе ккола, хириял диналъул вацал, нилъеца нилъер устарзабазулги. Цинги гьединго жакъасинаб къоялъ нилъеда бихьулеб буго нилъер БетӀергьан Аллагьас нилъее кьурал устарзабазулха. Гьеб жо, цо бакӀалда цо устар вукӀи, гьеб жо кӀудияб жо буго, амма нилъер цо гьечӀо. Гьеб жо нилъеца цинги нилъеда шукру гьабун бажарулареб нигӀмат буго, хириял диналъул вацал. Гьеб нигӀмат нилъее кьураб мехалъ, нилъеца гьеб нигӀматалъе шукру гьабизе ккола. Гьеб шукру гьабичӀунани, нилъеха нахъе босун унин абун абулеб жоги буго, нилъеда лъала гури гьеб. Гьанже кӀалъазе рагӀи кьолеб буго гӀасав вугев имам Сулеймани. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, жамагӀат, баркула гьанже тӀаде бачӀарал РабигӀул аввал. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьаб моцӀалда жаниб Аллагьги авараг разияб къагӀидахъе гьаб тӀобитӀизе. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀумру нилъеца лъазабизе, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннат нилъеца цӀунизе, цебехун цӀунун бачӀине гьеб цӀунизе, гьединго аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, салават нилъеца битӀизе. Гьанже тӀакъара гӀилмуялъул хӀакъалъулъ букӀана бицине, иншааллагь рахӀман, нилъеца бицинаха. Жакъа къоялъ хӀакъикъаталда нилъ гӀилмуялде кодоб хӀажат руго, цӀалулев чи дагь вуго, цинги доб мехалъ умуму заманалда букӀинчӀеб рес гьал якъ нилъее, алхӀамдулиллагь, Аллагьас кьун руго, тӀахьал кьун руго, гӀалимзаби кьун руго, гьикъизе аскӀов ине рес гьал руго. Гьеб жо нилъеца цӀакъ тохго толеб буго, гӀемерав чияс телефоналда жаниб букӀа, телевизоралда цеве букӀа, гӀемераб заман хвезабулеб буго. Нилъехъе рокъоб бачӀунеб газета буго, «Ассалам» букӀа, «Ислам» букӀа, календарал руго. Гьелъ нилъее жакъа гӀузру гьечӀо Аллагьасда цебе нилъер къиямасеб къоялъ чӀараб мехалъ гьезие, цинги нилъер умумузе букӀун батани, нилъее гьечӀо гьелъ нилъеца кӀвараб жигараб бахъизе ккела, диналъул вацал, гьеб гӀилму тӀалаб гьабизе. Къуръаналда Аллагьас абулеб буго гӀилмуялъул хӀакъалъулъ: «بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء». ХӀакъикъаталдаги Аллагьасукьа хӀинкъулел чагӀи гьесул лагъзадерил гьоркьосан гьел ругел гӀалимзаби. ГӀалимзабазда лъалел хӀакъикъаталда Аллагьас гьаб жо хӀарам гьабун букӀин, гьаб жо хӀалал гьабун букӀин, гьагъаласа гъуцӀунулила, щайгурелъул гӀакъубаги гӀазабги гъоза лъалелъул кин букӀунани. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда абулеб буго: «طلب العلم», гӀилму тӀалаб гьаби, «فريضة», фарз бугила, «على كل مسلم ومسلمة». Кинаниги бусурман чиясдаги, гьединго бусурман чӀужугӀаданалдаги гӀилму тӀалаб гьаби гьеб фарз бугила. Кинаниги гӀилму ищха тӀадаб бугеб? Гуро, гӀилму хӀалияб гӀилму абула. Мисалалъе босанани, чи балугълъараб мехалъ, щивав бусурман чиясдаги бусурман чӀужугӀаданалдаги тӀадаб буго фаризаяб как базе. Гьанже гьеб какалъул хӀукму нилъеда лъазе ккола. ЛъачӀого бараб как нилъер рикӀкӀуваро. Гьелъул рукӀуна рукнаби, гьелъул рукӀуна шурутӀал, гьеб как хвезабулел жал рукӀуна, нилъеца гьеб жо мухӀкан гьабизе ккола. Доб мехалъ умумуца малъараб къайдахъе бан нилъер тӀубаларо. Нилъеда бажарараб къайдахъе жакъа рес гьал руго нилъее, гьелъ нилъеца жигар бахъизе ккела какалъул мухӀкан гьабизе. Гьединго кӀал кквезе Рамазан моцӀ бачӀараб мехалъ кӀал жиндалъун буцӀцӀулеб, кӀал жиндалъун хвезабулел жал нилъеца лъазабизе ккола. Закат тӀалъулев чи вугони, закаталъул хӀукму чиясда лъазе ккола. ХӀажалде ине рес бугев чи вугонани, жиндир сахлъиги буго, жиндир боцӀиги буго чи, гьев чиясда хӀажалде ине нух, цинги хӀажалъул ахӀкамал гьесда лъазе ккола. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цоги хӀадисалда абулеб буго: «اطلبوا العلم», нужеца гӀилму тӀалаб гьабейила, «من المهد», киниялдасан, «إلى اللحد», лахӀдуде щвезегӀан. Гьелъ щибха кьолеб бугеб хӀадисалъ? Гьеб хӀадисалъ кьолеб буго нилъее, нилъ рукӀайила кидаго гӀумруялъго, кидаго гӀилмуялъул цӀикӀкӀин тӀалаб гьабулеллъун. Цинги определённый замана лъазабун, определённый замана жиб течӀого, кидаго гӀилмуялда жанир нилъ рукӀайилан тӀалаб гьабулеб буго нилъеда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цоги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисалда абулеб буго: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». Щив чи вугониги Аллагьас жиндие лъикӀлъи гьабизе бокьун, гьев чиясе диналда жаниб бичӀчӀи кьолила. Нилъ гӀилму тӀалаб гьабизе, дин лъазабизе нилъ лъугьин, гьеб буго нилъее Аллагьас лъикӀлъи гьабизе бокьараб мех. Нилъ лъугьинехъин руго цинги Аллагьас жиндие рокьулел, жиндие лъикӀлъи гьабизе бокьараб лагъзадерилсан нилъ гӀилму тӀалаб гьабизе лъугьиналдалъун. Цоги аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда: «كن», мун вукӀайила, «عالما», гӀилму цӀаларав гӀалимчилъун, ай, гӀамалги бугев, гӀилмуги бугев чилъун вукӀайила. Ав яниги гьедин кӀвечӀунани, «متعلما», гӀилму цӀалулеллъун гӀаги вукӀайила. Гьебги бажаричӀони, «مستمعا», гӀенеккунеллъун гӀаги вукӀайила мун. Гьебги бажаричӀони, «محبا للعلماء», гӀалимзаби рокьулеллъун гӀаги вукӀайила мун. Гьезда инкар бугев, гьезде дандчӀаралъун гьечӀоха. «ولا تكن», мун вукӀунгейила, «الخامس», щуабилеб тайпалъун вукӀунгейила, гьаб ункъаб гьоркьоса гури, щуабилеб тайпалъун вукӀунгейила, «فتهلك», гьедин вугони мун гьалаклъизе вугил абулеб. Гьеб гӀилмуялдалъун цогиги ТӀадегӀанав Аллагьас загьир гьабулеб буго Адам гӀалайгьиссаламасул хиралъи малаикзабазда тӀад. Малаикзаби рукӀана, жидедаса хирияв чи Аллагьас вижун гьечӀин абун, цинги Адам вижараб мехалъ, Адамас аварагасде кьуна Аллагьас цинги лъай ва малаикзаби букӀинчӀеб, гьелдалъун цинги гъозаса тӀокӀги гьабуна, гъоз цинги хӀурматалъулаб суждаги гьабуна цинги Адам аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас нилъер аварагасда гӀилмуялдалъун гурони цоги жоялдалъун цӀикӀкӀин тӀалаб гьабичӀо. Къуръаналда абулев ТӀадегӀанав Аллагьас: «Къул Рабби зидни гӀилман», дуца абейила, авараг, жиндие гӀилмуялъул цӀикӀкӀин кьейил абунха. Кинаниги цересел умматазеги хадуб букӀинеги кинабго лъай букӀинго цадахъ, жеги аварагасда, гӀалайгьиссалам, абулего, гьениб малъулев Къуръаналда: «Къул Рабби зидни гӀилман», дуца абейила, авараг, жиндие гӀилмуялъул цӀикӀкӀин кьейил абун. Гьединго хъвалеб буго, гӀалимзаби рукӀун гуребани, «Ма гӀабадаллагьу фил арди», ракьалда гӀибадат гьабилароанила, «ва ма разакъа гӀибада», лагъзадие ризкъиги кьелароанила, «ва ма ахражатил арду», ракьалъ къватӀиб бахъинабилароан, «набатагьа», жиндирго бижулеб жо, «вал ашжару асмарагьа», гъутӀбуца пихъги кьелароанила, «валал гӀуюну амваагьа», иццаца лъимги кьелароанила. Гьединго зобалаца цӀадги кьелароанила. Гьаб кинабго кьеялъе сабаблъун кколел руго хадув гӀалимзабазул тартиб гӀуцӀиялъ, гьадазул низамалъ лъанхъулеб букӀунила кинабго жо ракьалда тӀад. ТӀадегӀанав Аллагьас Давуд аварагасдехун вахӀюги гьабун абулеб буго: «Иттахиз нагӀалайка», дуца кквела, Давуд, дур кӀиябго хьитал, «мин хӀадиди», махалдасан. «Ва гӀасака», дур гӀансаги, «мин хӀадиди», гьебго махалъул гьабейила дуца гӀансаги. «ВатӀлубил гӀилма», дуца гӀилму тӀалаб гьабейила, «хӀатта янкъатӀигӀа нагӀлака ва янкасира гӀасака». Дур хьиталги чӀикӀкӀун тӀагӀизан, гьединго гӀансаги махул бекизан, ай гӀумруялъго мун вукӀайила гӀилмуялъул инсан цӀикӀкӀин тӀалаб гьабулевлъун. Аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цоги бицараб хӀадис абулеб буго аварагас: «Щив чи вугониги жинца жамагӀат гьабун какги барав, живги гӀодов чӀарав гӀилмуялъул хӀалкъаялда, ай гӀилму тӀалаб гьабулеб мажлисалда, живги гӀенеккун гьенив Аллагьасул каламалъухъ, гьединго аварагас гьенда гӀамалги гьабун, Аллагьас гьев чиясе кьезе бугила анлъго жо. ТӀоцебесеб, ар-ризкъу минал хӀалали, хӀалалаб бацӀцӀадаб ризкъи кьезе буго, гьеб лъинлъе жакъа къваригӀараб. Гьеб кьезе бугила цо. Цогиги гьев лъинив гьесихъе, гьев хвасарлъизе вугила хабал гӀазабалдасан. Гьесиеги кьезе бугила гьесул гӀамал хъвараб кагъат кваранаб рахъалдасан. Гьевги вилълъине вугила сираталда тӀасан, хехаб пирхараб пиригӀад гьедин хехго ине вугила сираталда тӀасан. Гьевги вахъинавизе вугила къиямасеб къоялъ аварагзабигун цадахъ, Аллагьасги гьесие базе бугила рукъ алжаналда багӀараб якъуталдасан. Гьабгощинаб хиралъи анлъабго жо кьолеб буго Аллагьас цинги жамагӀат гьабун какги банани, гьеб бакӀалда гӀилмуялъул мажлисалда нилъ гӀахьаллъанани, гьеб бакӀалда гӀилмуялда бицараб, жакъа гьаб бакӀалда бицараб гьаб жо ккола гӀилмуялъул мажлис, гьаниб бицараб жоялда нилъеца гӀамал гьабунани, гьабгощинаб нилъее щвезе рес буго, иншааллагь. Гьединго цоги хӀадисалда абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Мавтул гӀалами, мавтул гӀалими», гӀалимчи хвей, «мавтул гӀалами», гӀалам хвей бугила. ХӀакъикъаталда загьирги батӀинги жанисанги рацӀцӀадал гӀалимзабазул чи хвей, гьеб кколеб буго гӀалам хвей, гъозул тадбиралъул гӀуцӀиялъун бугелъулха дуниялалда тӀад иш. Гьанже цо лъугьа-бахъинги бицинаха аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, лъугьараб. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цо къоялъ машгиталде унеб мехалъ аварагасда машгитул кӀатӀа эхетун батулев шайтӀан. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьикъулев вуго иблисалда: «Щибила дуца гьаниб гьабулеб?» – абун. Иблисалда абулеб буго: «Жиндие бокьун бугила гьаб машгиталде жанив лъугьине, цинги жинцаги гьанив жанив как балев чиясул как хвезабизе, фасад гьабизе, кинниги жо хӀинкъулев вугила гьаб бакӀалда, цинги кьижун вугев чияс. Гьеб машгиталда жанив вугила цоги чи кьижун, гьесдасан хӀинкъулев вугила жиб», – абулев шайтӀаналъ. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, шайтӀаналдехун абулеб буго: «Мун щайила хӀинкъуларев как балев чиясдасан, гьевги вукӀун хӀалахъе Аллагьгун кӀалъалев мунажаталда, мун щайила хӀинкъулев гъафлаталда вугев дуе пайда-зарал гьабизе рес гьечӀев кьижарав чиясдасан?» Цинги шайтӀаналъ абулеб буго: «Гьагъав кьижарав чи вугила гӀалимчи, как балев чи вугила жагьилчи, жиндир какалъул хӀукмаби жинда лъаларев, жиндие бигьаяб бугила гьагъасул как хвезабизе, кинниги жин хӀинкъулев вугила гьагъасул как хвезабун хадув гьагъав гӀалимчи ворчӀанани, гъос гъосул как битӀинабилин», – абунха. Гьеб мехалъ абулев аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, цинги, «Навмул гӀалими», гӀалимчиясул макьу, «хайрун», лъикӀаб бугила, «мин гӀибадатил жагьили», жагьилчияс гьабулеб гӀибадаталдаса гӀалимчиясул кьижи лъикӀаб бугила абун. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀилму щвеялъул сабабалдасан рехсолеб буго, щив чи вугониги жиндие бокьун жиндие гӀилму щвезе, гьев чияс тӀадчӀей гьабе абе щуго пишаялда. ТӀоцебесеб сардилъ вахъун балеб тагьажуд как, кӀиго ракагӀат бугониги, гьелда тӀадчӀей гьабейила абулев аварагас. КӀиабилебги абулеб буго, давамул вузуи, кидаго постоянно чи какичурада вукӀин. Цо какичур биххарабго, кӀиабизеги повторно гъов сагӀат какичур вукӀин. Гьебги бугила гӀилму щвеялъул сабабасан. Лъабабилебги абулеб буго, ат-такъва фи сирри вал гӀаланияти. Загьиралда тӀасан гӀамалазулъги, гӀамал гьабиялъулъги, гьединго батӀинияб рекӀелъги букӀин чияс жаниб хӀинкъи. Ункъабилебги абулеб буго, гьагъас кваналеб квен кванай буго Аллагьасдаса хӀинкъиялъе, жиндиего рекӀел шагьват цинги тӀубаялъ гӀугуреб. Цинги щуабилебги абулеб буго, Ас-сиваку, сивак бахъиги бугила. Гьелъгицинги гӀелму щвеялъе сабаблъун кколеб сивак бахъиги. Гьебги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, кутакалда кӀвар бугеб суннат буго, нилъеца кӀвар гьабуларебцинги, киса-киб буго, кинабго хӀалалъ бахъизе суннатги буго, Аллагьас нилъее тавфикъ кьегиха гьеб аварагасул суннат цӀунизе. Гьединго цоги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дуниялалъул эхетги, дуниялалъул гӀуцӀи бугила ункъо жоялда бан, тӀоцебесеб гӀалимзабазул гӀелмуялдалъун букӀунила. КӀиабилебги тӀаде ругел бутӀрузул гӀадлу-низам гьелдалъун букӀунила. Лъабабилебги бечедал чагӀазул сахаватлъиялъун букӀунила, гъоз кьураб садакъа-хайраталъун. Ункъабилебги факъирзабаца гьабулеб дугӀа-алхӀамалъун букӀунила. ГӀалимзаби рукӀун гурони, кин букӀунеб дуниялалъул эхетги абунаниха, жагьилзаби гьалаклъилаанила. Жагьилзабаца гӀибадат гьабулебги абун букӀа, гъоб лъангутӀиялъ цинги гьалаклъизе рес букӀанила гӀалимзаби рукӀичӀелъуни. Цинги дол бечедал чагӀи рукӀичӀелъуни, факъирзабиги гьалаклъилароанищха, бечедазаца садакъа-хайрат гьабулеб букӀичӀелъуни, бечедал чагӀазе кьун букӀунел абулелъул мискинзабизе кьезе кколеб бутӀаги. Гьел цинги бечедал чагӀаз бараги гӀемер букӀулев доб мискинзаби гьалаклъичӀел рукӀин кканани. Гьединго тӀаде ругел умараазул гӀадлу-низам гьечӀунани, абулеб буго цинги, гӀадамаца цояца цояв чӀвалаанила доб бацӀица чахъаби чӀвалел гӀадинха. Нилъер бихьуларищха цинги дозул гӀадлу гьечӀеб мехалъ нилъер гӀадамаца гьабулеб жоха. Гьединго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, цо хӀадисги бицун тей нилъее кӀвар бугеб жо бугелъул, «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته», абун буго аварагас. Нужер щивав цо вугила вехь, щивав цоясда гьикъизе бугила жиндир гъоркь бугеб рагӀияталдасан. Мисалалъ босани, жакъа дибир руго, дибирасда гьикъила жиндирго хӀалтӀиялъул хӀакъалъулъ, бегавуласда гьикъила, гьединго рукъалъул хазаинги вуго, хазаинасда гьикъизе бугоха. Жиндир хъизамал лъималдасанги дуца гьазда балъанищ какал, гьелъул ахӀкамал, диналъул ахӀкамал, ритӀанищ гьеб малъулеб бакӀалде, гьабунищ гьелъул тадиб абун нилъедасан тӀалаб гьабизе буго къиямасеб къоялъ. Гьелъ, диналъул вацал, нилъеца кӀвараб жигар бахъизе ккела, нилъецаго лъазабизе, нилъер лъималазда, хъизамаздаги гьеб малъизе, гьаб тохго рукӀине бегьиларо гьаб заман, алхӀамдулиллагь, нилъее кьун буго ресал, нилъ щибго тӀасан хӀукуматалъги, щибго квалквал жого гьечӀого, рахӀаталда тунги руго Аллагьас нилъее, ризкъалъулъги щибго квалквал гьечӀо, Аллагьас нилъее тавфикъ кьегиха гӀилму тӀадчӀей гьабизе, гӀилмуги лъазабизе, лъималаздаги гьеб малъизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Дамаскалда вукӀун вуго, гьабсагӀаталъги вуго гьевха, Исламияб университеталъул преподаватель вуго, мугӀалимха. Гьес бицунеб буго, гьевги кколев вуго, нилъер гьаниб Дагъистаналдаса гьижра гьабун, дове арав чи кколев вуго, гъозул наслуялъул чи кколев вугоха. Гьанже гъос бицунев вуго ваха, дозул хабзалалъ ДахӀдахӀин абулел хабалал щин ругила дурайинха Дамаскалдаха. Гьанже гьадал хабалазулъ гӀемерал, цинги авлияал, гӀалимзаби, цинги гӀемерал лъикӀа-лъикӀал гӀадамал рукъарал хабал ругила долха. Гьанже гьадаб бакӀалда хабалазда цинги цо чи вукӀун вуго, кидаго цинги вачӀарав чиясул хӀажат тӀубан, хоб бухъулев чагӀиха, бухъулев чиха. Гьанже гьеб хоб бухъулеб мехалъ гьесухъе ячӀине йиго цо гӀадан, гьелъ абун буго, цинги жиндие хоб бухъизе къваригӀун бугин абунха. Гьас гьалъул амруги тӀубан, хобги бухъун, гьанже цо сагӀатигӀан заманалдасан хадуб бачӀун бугоха жаназа. Жаназаги бачӀун, жаназа жаниб бегьизе кьун буго гьасухъеха. ТӀаса бегьун буго молодаса гъове гьасухъе, гьав хобал рухъулев чиясухъеха, жаниб рекъезабизеха. Гьанже дов жанибе жаназа бегьулеб мехалъ, гьав цинги гьасда бихьун буго гьав хоб алжаналде сверунха. Гьеб алжаналде сверун гьеб бихьун хадуб, цинги вачӀун цо кӀиго чодаги рекӀун малаикги вачӀун гъос бачун ун буго гьаб жаназаха. Гьеб бакӀалда гӀакълуялдаса лъавудаса ун буго гьав чи. Гьеб мехалда гьасие цинги къватӀив вахъизе тӀаде гьал тӀад ругел гӀадамаз цинги тӀаде лъимги ччван, цинги тӀаде вахъизавизе кумекги гьабун лъавуде вачӀинавун вуго гьав чиха. Гьав хобал рухъулев чиха. Гьасда гьикъун буго цинги щибин ккараб дуе абунха. Гьас цинги жиндаго бихьараб жоги бицун, гьазие бицун бугоха, гьади-гьадин кканин абунха. Гьеб мехалъ гьасда цебе тӀамураб жо батилин гьабун абун цо къварго гьабичӀого жалго тун вуго гьав гӀадамасха. Гьеле гьоркьобго цо кӀиго моцӀигӀан заман гьоркьоб иналде, цинги нахъеги ячӀунев дойго гӀаданха. Дов хоб бухъин абун гьаризеха. Гьанже ас хобги бухъун бачӀун бугоха жаназа. Жаназа бачӀун цинги добго цебе букӀараб жаназаялъе лъугьараб жо лъугьун буго гьанибха. Гьеб мехалда дов лъавудасаги инчӀого гӀажаиблъиги гьабун, цинги дов жаназаги бухъун, гьай чӀужуялда хадув лъугьун вуго гьавха. Гьалда гьикъун буго ас, цинги мун щий чӀужуин, мун кидай чӀужуин абунха. Гьеб мехалъ гьалъ абун бугоха, гьав жиндир вас вугинха, дуца вукъарав, жакъа вукъарав чи, жин йигила балагь щварай чӀужуха. Гьеб мехалъ дов цеве вукъаравги, цеве хваравги жиндир вас вукӀанин, гьев кӀиявго вас хванин жиндирин абунха. Гьедин балагь щварай чӀужу йигинха жин абунха. Гьеб мехалъ гьас гӀажаиблъиги абун гьикъун бугоха, жиндайин цинги гьадинги-гьадинги бихьанин, дол малаикзабиги рачӀун, дов кӀиябго жаназа цинги малаикзабаца бачун анинха, дов хобги цинги алжаналде сверанинха добин абун. Гьебмехалъ щибулел чийила гьел рукӀарал дол лъималин абун гьикъун буго гьас гьалда. Гьебмехалъ гьалъ абун буго, гьав цеве хварав вукӀанин мутагӀил, ай, гӀилму тӀалаб гьабулев чиха. Цинги кӀиабилев гьесул вац вукӀанин цӀулал устар. Гьагъаб цӀулал устарлъи хӀалтӀизабун, цинги гьас гьав цевесинав мутагӀил хьихьулев вукӀун вугоха. Балагье, хириял диналъул вацал, цохӀо гӀилму тӀалаб гьабиялдалъун, цинги гьеб мутагӀилзабазе цинги нафакъа кьеялдалъун кинаб даражаялде, макъамалде рахине рес бугеб. Гьеб жо, гьев гӀалимас, гьев преподавателас абулеб буго, гьеб жойила нуж гӀажаиблъи гьабун, цинги маргьиялде сверизабугейила гьеб жо. Гьеб жо ккараб букӀараб жо бугила. Гьелдаса хадуб цинги гьав хобал рухъулев вукӀарав чи вачӀун вугоха цинги масжидалде дибирасухъе, жив гӀилму тӀалаб гьабизе, жинда гӀилму малъин, жив гӀилму тӀалаб гьабизе тӀадчӀезе бокьун бугин абунха. Гьебмехалда гъо дибир тамашалъун гьабун гъас абун бугоха, мун 50-лъеги арав чи, цинги дуца тӀалаб гьабулеб гӀилмуги цинги кин букӀунеб, цинги дур возрастги гьечӀо, гьебги гьечӀоин абун абураб мехалъ, гьас жиндиралдаго тӀадчӀей гьабун, жиндие цинги гӀилму тӀалаб гьабизе бокьун бугин абун, гӀилмуялда тӀадги чӀун, гьагъаб Дамаскалда цинги бищун чӀахӀиял гӀалимзабазул цо гӀалимчи вахъанила досул. Гьадав хобал рухъулев вукӀарав чиясул. Нилъеца пикру гьабе, хириял диналъул вацал, кинаб даража-макъам бугеб цинги гӀилму тӀалаб гьабиялъулги, гьел мутагӀилзаби хьихьиялъулги. Аллагьас нилъее гьеб гӀилмуги насиб гьабеги, гьел мутагӀилзаби хьихьизе цинги хӀалалаб ризкъиги кьегиха БетӀергьан Аллагьас. Гьанже цо мавлид цӀализе кьолеб буго. Дуде салат битӀила, БетӀергьан разилъизе, тӀокӀаб мурад гьечӀого, мун агьлулъун ватидал, амру тӀубайзабила, мутӀигӀлъун рукӀине, мун рехсон асхӀабила, Аллагь вокьи цӀикӀкӀине, алжан босизе гӀоло гӀибадат гьабиларо, гӀабдлъун вукӀин бокьила, Сайид жинда разияв. Гьанже нилъее насихӀат гьабизе рагӀи кьолеб буго гъелда вугев имам Аюби. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, хириял бусурбаби. Аллагьас нужер гьаб мажлис къабулаб мажлислъун батаги. Хваразул мунагьал чуриялъе, чӀагояб балагьасан цӀуниялъе сабаблъунги букӀаги Аллагьас гьаб мажлис. Авараг вокьун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьевги кӀодо гьавун, гьев жиндилъ гьавураб РабигӀул-аввалалъул хӀурматги гьабун, гьабураб данделъи, мавлид, мажлис бугелъул, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, шафагӀат щвезе сабаблъунги батаги. Гьединго гьел аварагасул нухдасан арал, гӀалайгьиссалату вассалам, гьал жодор баракат нилъее щваял Ибрагьим дибир, АхӀмад шайх, гьазулги баракат щвезе сабаблъун батаги. Нуж божа, диналъул вацал, урусла жамагӀат, гьаб нужер гӀадинаб рухӀияб бечелъи батананиги, киназулго гьечӀо гьадинаб бечелъи. Гьазул наслабиги ратила гьанир, дида лъала ругеблъи. Цинги дида ракӀалде ккана гьабсагӀат гьав гьанив цеве вахъун кӀалъарав Сулейманица гьабураб гӀелмуялъул вагӀза гӀам гьабун, жамагӀаталъе бицараб бугонаниги хас гьабун, гьел кӀиявго шайхасул наслабазе бугеб ккола гьеб вагӀза гьес гьабураб. Гьанже РабигӀул-аввал бугелъулха гьаб, цо аварагасул хӀакъалъулъ дагьа-макъаб жо бицина, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «مثل أهل بيتي كمثل سفينة نوح، من ركب فيها نجا ومن تخلف عنها غرق». Дир рукъалъул агьлуялъул мисал бугила НухӀил гамил мисал. Дов НухӀил гамида рекӀарав чи хвасарлъана, рекӀинчӀев гъанкъана, доб нилъеда тарихалъ, историялъ бицун лъалеб всемирный потоп букӀинчӀха дуниялго лъелъ гъанкъараб. Доб мехалъ НухӀица амру гьабун, дос малъун рекӀана гамида, рекӀинчӀо досухъ гӀинтӀамичӀого, досе мутӀигӀлъичӀого, дос малъараб гьабичӀого дол гъанкъана. Гьеле гьеб мисал бугила жиндир рукъалъул агьлуялъул мисалги жиндирги, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Ва гьединго абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: حب محمد وآل محمد جواز على الصراط». МухӀаммадги МухӀаммадил агьлуги бокьи гьеб нужее сират бахъи бугила къиямасеб къоялъ. Гьанже авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, вокьи нилъее сират бахъи буго. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, лъай, гьесул тарих лъай, гьесул гӀумру, гьесул рукъалъул гӀумру лъай. Гьеб нилъее доб НухӀил гамида рекӀарал кинаги хвасарлъи буго гьаб дуниялдаги доба ахираталдаги. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, вокьизе рес букӀунаро, диналъул вацал, гьесул гӀумру лъазабичӀого. Гьесул гӀумру лъазабураб мехалъ, нилъеда бичӀчӀула, нилъеда лъазе буго хӀакъикъаталда гьев авараг абураб жоги, гьаб дин исламги, гӀицӀго цохӀо нилъеда гӀемерисеб мехалъ ракӀалде бачӀунеб цебе чӀолеб киниги, цохӀого цо как байги, кӀал кквейги, цинги мажгитги, мадрасги гурелъи бичӀчӀизе буго нилъеда. Жакъа нилъер хӀакъикъаталда гӀемерисезул пикру гьединаб буго дин абураб мехалъ, ислам абураб мехалъ. Гьеб бугин цохӀо как бай, кӀал кквей, мажгит, мадрас абун, гьеб жо гуро дин. Гьеб жо буго дин, диналъул цо рахъ ккола гьеб, гӀицӀго цо рахъ. Цинги гьеб цо рахъ тӀубанги тӀубаларо, диналъ гъорлъе бачизе ккола кинабго рахъ. Нилъеда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, малъараб жо, гьеб дин, как бай, кӀал кквей, гьеб цо рахъ буго, цоги рахъ нилъеда сундулъго малъун буго мисалалъе. Цинги жакъад мажлис буго гьаниб. Гьаб мажлисалда кин гӀахьаллъизе кколел? Буго нилъер карантин гурищха? Гьаб гьаниб нилъеда лъазабун буго тӀад ругел врачаз. Нужеца цӀунизе ккола, цӀунизе кколел тӀалабал. Гьеб жо цӀуниги, гьебги нилъеда аварагас малъун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьеб бачӀун рацӀцӀалъи диналда гьоркьобе. Кинабго рахъал гьабун, кинабго нилъехъ авараг цохӀого цо как базеги кӀал кквезеги витӀарав чи гуро. Сундулъго. Рокъов хъизан рукъалъе кин вукӀине кколев? Лъималазе кин вукӀине кколев? Цинги жамагӀаталда гьоркьов вахъараб мехалъ кин вукӀине кколев? Ва хъулухъалда хӀалтӀуда жиндир цадахъ хӀалтӀулел коллегаби, гьелгун цадахъ кин вукӀине кколев? Росдал цевехъан кинав вукӀине кколев? Цинги бодул цевехъан кинав вукӀине кколев? Кинабго цадахъ малъун вачӀарав чи вуго нилъехъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гурого нилъеца хал гьабе цо гьадинал мисалазул. Нужеда гьаб нилъер дица абураб жо гьедин бугелъи бичӀчӀизе букӀине рачунел руго мисалал. Цо къоялъ цо чияс цӀехолеб буго, цо сахӀабияс цӀехолеб буго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Я Бичасул Расул, цо пуланай гӀадан йигила, кутакалда Аллагьасе гӀибадат гьабулей, къад кӀал ккун, къаси сардал рочӀун какал ран йикӀунила гӀибадаталда. Амма гьей гӀадан йигила, гьелъ зарал гьабулила жиндир мацӀалъ», мадугьалзабазе абулеб буго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагас щиб абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «هي في النار», гьей жужахӀалъ йикӀине йиги эй. БичӀчӀулеб бугищ нилъеда? Гъолъул как, цинги гъолъул кӀалал кквей, гӀибадат гӀемер гьабиялъул хал гьабичӀо аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьедин вачӀана цоги сахӀабияв аварагасухъе: «Я Бичасул Расул, цо пуланай гӀадан йиго, гьелъул кӀудияб цо гӀибадатги букӀунаро гьабулеб, гьелъ гьабунани тӀадкъараблъунги фарз тӀубала, амма мадугьалихъ берцинай гӀадан йигин», – абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьей алжаналъув йикӀинзе йигилан абун. Гьелъ нилъеда бичӀчӀулеб буго, цинги цохӀого цо как бан кӀал ккун гӀолареблъи. Гьеб буго жакъад нилъер гӀемерал гӀадамазул мекъа ккараб пикру. Кинин абунани, мисалалъе, гъов гьабулеб гӀибадаталъулъ цеве ккарав чиясул букӀуна пикру, букӀуна рекӀелъ чӀухӀи, цинги жив гьабулеб гӀамалалъул азасанги цеве ккарав, гъос хал гьабуларо жив мадугьалихъ кинав вугев. Хал гьабуларо гъос мадугьаласул ракьалда аскӀов кинав вугев жив. Гьелъул хал гьабуларо. Яги мисалалъе рукӀуна гӀаксалдаги, цо-цояз абула, жинца кӀал кквечӀонаниги, как бачӀонаниги, жинца гӀадамазе зарал гьабуларила. Жинца гӀадамазе кӀвараб кумек гьабулеб абун, гьебги битӀараб гьечӀо. Гьаб нилъер дин буго кӀиябго цадахъ бачунеб жо. Гьаб гьечӀого добги тӀубаларо, доб гьечӀого гьабги тӀубаларо, хвасарлъи букӀунаро кӀиябго цадахъ бачун гурого. Гьединго цоги мисал. Доб Бану Исраилазул вукӀанила цо чи, аварагас бицунеб къиса ккола гьаб, Бухарияс бицараб кьучӀаб хӀадис ккола гьаб. Цо пуланав чи нухдасан унаго гъосда батулеб буго нухда гьой. МацӀги къватӀибе рехун, къечиялъул кутакалъ гьаб хӀеккараб гьаб влажный ракь чӀикӀулеб букӀанила гъолъ къечиялъул кутакалъ. Гъоба аскӀоб букӀанила гъуй, колодец, ну, букӀиналъе гӀоло гъоба ахада лъим бугебха. Гъобаса гъолъ лъим гьекъезе рес гьечӀолъиялъ, гьав тӀаде вачӀарав гьав жугьутӀас бахъун жиндир галошгун, бахъун хьитгун гъубе гъуялъубиги бегьун, цӀун гьекъезабун, цӀун гьекъезабун къеч кквазабунила гьаб гьоялъул. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьев чи къиямасеб къоялъ алжаналъув вукӀинзе вугилан абун. Гурищха, нилъеца абула капураб гьойилан абун. Капураб жо букӀунаро, нилъеца гъодин абиялъе гӀоло, хъубаб, хъублъи букӀуна гъолъул къуватаб. Гьелъ буго магӀна капураб жо букӀунаро. Гьагъаб нилъеца капурабин абулеб гьоялъе авараг гъов чияс гъодин гьабиялъ, гъосие щвараб хвасарлъи бихьуларищ? Гьединго цоги цо сахӀабияй йикӀун йиго, сахӀабияй, аварагасул сахӀабияй. ХӀадисалда бицухъе, гъоб кету, кету абураб хӀайван, жинцаго рокъоса къотӀбеги биччачӀого, рокъоб кваназе кьечӀого, гъоб хун буго кету. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къиямасеб къоялъ гьей гӀадан жужахӀалъув йикӀинзе йигила абун. Гьелъ нилъеда бичӀчӀана, диналъул вацал, гьаб нилъер дин цохӀого цо мажгит, мадрасаги, кӀалги, какги гуреблъи. Цадахъ букӀине ккола нилъер кинабго, нилъехъа авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, витӀаравго вуго. Гьаб нилъ гӀумру тӀамизе кколеб къагӀида, талихӀ бугеб къагӀида, гьанибги, доба ахираталдаги, абадияб ахираталдаги гьеб малъизе витӀарав чи вуго. Нуж божа, дица цо 10 сонасе бищун дагьаб батилаха цӀалун букӀана гьадинаб цо статья. Гьанже гъодасан гьале гьал цо кӀиго-лъабго моцӀалъ цебеги цӀалана гъолдаго релълъараб цогиги статья. Западалда, Европалда гӀебеда руго хасал бакӀал, тӀачӀун лъагӀелаз гъоз цӀех-рех гьабулеб буго, талихӀ сундулъ бугеб. Сундулъ талихӀ бугев чиясе. ТалихӀ батуларого гъозда. Гьанже щиб гъозул ккараб ахир хӀасил? Гъо рачӀун руго хӀасилалде, талихӀ буго, цинги Богас абулеб буго гъоз бихьизаруб нухдаса иналъулъ. Ислам абун абизе кӀолеб гьечӀо гъозда, гъозда батила гӀилла абизе кӀунгутӀиялъе. Ну гъоз абулеб жо буго, талихӀ бугин исламалъул абун, жакъа ритӀухъаб, цинги хисизабичӀого хутӀараб дин нилъер дин бугелъулха. Дозул дин хисаб буго, чамалиго батӀияб буго дозул Инжилал, Тавратал. Гьеб жо буго гъоз абулеб жо. Жакъа гьединаб талихӀ Аллагьас нилъее кодобе кьун буго, диналъул вацал, гьеб кодобе кьураб талихӀ нилъеца цо къимат лъалеб гьечӀо гьелъул. Нилъеца борцунеб жо буго гӀицӀго материальный жо. Нилъеца борцунеб жо буго бечелъи, гьаб дуниялалъул рокъо къокъаб заманалъ халатаб, цинги ахираталда данде ккун, жиндие ахир гьечӀеха. Нилъеда рикӀкӀизе лъала математикаялъ малъун, миллионалги, миллиардалги, цинги триллионалги тӀадехунги руго гьел цифраби. Ну, гьеб всё равно гъоб ккола ахират, жиндие ахир гьечӀеб бесконечный жо. Ну, гьеб рукъи рукӀине нилъеда доба талихӀ батулеб хӀалалъ гьаниса хьвадизе захӀмалъулеб буго нилъее. Нилъерго цо букӀине кколеб иман гьечӀолъиялъ. Гьединлъидал, диналъул вацал, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьаб дин щулаго кквезе. Цинги гьаб аварагасул нухдасан инзе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Цогиги дида гьаниб цо гьарун тӀадкъан букӀана, цо гьадинаб темаялъул бицинеха, гьекъел-мехтелалъул бицейила абун. Валлагьи, дида гьеб жо гьанир ругел чагӀазе гьеб жо абизе кӀвеларо, дица абиларо гьеб. Гьанир абизе ккарал чагӀиги ратиларо цохӀониги. Гьадинаб мажлисалде рачӀарал чагӀи, дица вашего росулъги гьеб гӀемер абуларо. Щайгурелъул, гъоб гьекъолеб-мехтулеб жо хӀарам букӀин киназдаго лъала, чорокаб букӀинги лъала, цинги цӀакъ сурукъаб жо букӀинги лъала, черхалъе гъолъ гьабулеб заралги гьеб кутакалда киназдаго лъала, сундулъ гьанже гӀунгутӀи бугеб гъоб гьабичӀого гьекъеялъулъ? Щай гьекъолеб бугеб? Гьадаб цебесеб поколениялъе щвечӀо дарсал исламалъул. Жакъа ниж кутакал гуро чагӀи ругел, цинги гьекъочӀого, цинги хъалиян бухӀичӀогойила абун, гьадал нижее щвараб дарсал щун рукӀанани гъозиеги, гъоз хӀакъаб 100% гьеб жо гьабизе букӀинчӀо гъозги. Иншааллагь, бачӀинзе буго къо. Цо къоялъ бачӀина, рихина гъобги, бичӀчӀила. БичӀчӀизегӀан, цинги нилъецаги цоцазе дугӀа гьабизе ккола. Аллагьас гьеб сурукъаб жо, гьеб къабихӀаб жо рихине гьабеги, мажлисги къабул гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Аллагь разилъаги. Цо ханасда бихьун буго макьу, гьанже доб макьуги нилъеда лъала, исламалда жаниб гӀезегӀан бакӀ кколеб жо буго добха, доб вахӀю рещтӀинегӀан аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къаси макьу бихьулаан, цинги къад гӀадин гьебги цинги радал загьирлъулаан гьесиеха. Гьанже гьеб гьединго нилъеда лъалеб жо буго, цинги дов тӀахьазда батулеб жо буго, Юсуф авараг доб макьаби къотӀизе, цинги доб гӀелму, хасаб доб гӀелму кьурав вукӀанин абурабха. Гьединго цинги дов ханасда бихьун буго макьу, жиндир кӀалдир ругел цаби реккун, цинги рортун гьадин рахъун гъужабулелха. Гьебмехалъ дов макьу къотӀулев чи ахӀун вуго гьасха, жиндирго доб бихьараб макьу къотӀизеха. Гьанже макьу къотӀизе дов ахӀарав чияс доб гӀелмуялда рекъон дос макьу къотӀиларищха? Дос абун буго, цинги дур кинабниги гӀагарлъи хвезе бугин абунха. Гьанже гьеб мехалда доб дос къотӀараб макьуги бокьичӀого, гьас гьав туснахъ гьавин абун буюрун бугоха гьав ханас. Хадуб цинги цогидав ахӀун вуго. Цогидав макьу къотӀулев чи ахӀун вуго. Гьесги цинги цоги батӀияб кинха долъие хӀукму букӀине, гӀелмуялдаса босун дозда къотӀулеб жоха. Гьанже досги абун бугоха добго хӀукму, цинги дудаса цере дол киналниги дур гӀагарлъи хвезе бугин абун, гьеб бугин гьелъул хӀукму гьеб дуда бихьараб макьуялъулин абунха. Гьеб мехалда довги додинго туснахъ гьавун вуго гьас. Гьеб мехалда цоги ахӀун вуго. Гьев лъабабилев вачӀарас цинги абун буго гьасда, гьасие къотӀун буго макьу, цинги дур гӀагарлъиялда жанив, цинги мун вугин бищун гӀумру халатав чийин абунха. Гьеб мехалда досие сайгъаталги кьун, цинги довги кӀодо гьавун витӀун вуго досха. Гьединго гьал нилъехъе рачӀарал гьал гӀалимзабиги, цинги долго чагӀи руго долха, дол бицунеб жо кинаб методикалда букӀаданиги, бицунеб жо добго хӀакъаб жо букӀуна, цинги гьелъ гьединго цинги сайгъатал кьезеги мустахӀикъал руго гьал нилъер имамзабиха. Аллагьас цинги нилъеда кьезе бажаричӀониги, дуниялалъул рокъоб кьезе бажаричӀониги, ахираталъул рокъоб щвайги гьазие, цинги бищун хӀажатаб къоялъ. Даража-макъам борхаги гьазул. Гьанже нилъее насихӀат гьабизе рагӀи кьолеб бугоха нилъер районалъул имам Юсуфи. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хирияб жамагӀат. ТӀоцебе нужее кӀудияб баркала буго, нужеца ниж гьанир ахӀиялъухъ, гьаб берцинаб мажлис гӀуцӀиялъухъ. Гьаб цо кӀиго жо буго цӀакъ кутакалда дун нечараб жо. ТӀоцебесеб буго, диналъул вацал, дир инсудасанги кӀудиял чагӀи гьанирги рукӀун, нужеда цеве вахъун кӀалъазе ккеялдасан дун кутакго нечон вуго. Гьединго гьенир къватӀир ругел нилъер диналъул вацал, яцалги гьанир рачӀун, гьенир къватӀир ругеб гьеб гьуриги квачайги хӀерхьун гьаб мажлисалде рачӀин, гьезда цевеги дун нечон вуго. Амма кин бугениги, нилъер гьаб киназулго гьанире рачӀин, гьеб буго гӀицӀго нилъер аварагасдехун, гӀалайгьиссалату вассалам, бугеб рокьиялъ. Гьеб аварагасдехун бугеб рокьи нилъер рекӀелъ киданиги Аллагьас камизего биччагеги. Гьанже нужер росулъа гӀемер гӀолохъабиги лъала дида, диналъул вацал, гьединго гьанже нужер росу шаргӀияб хьвадулеб, динияб хьвадулеб абунани, гьалеха гьанив вачӀун, гьаб басрияб росулъ занабазда хъвалеб буго, гьал занаби ругила шагьидзабазул. Гьанже хӀисаб гьабеха, гьалеха нугӀлъи, нужер росулъ диниял чагӀиги, гӀалимзабиги, шагьидзабиги рукӀин, нилъее заниялъ бицулеб буго, алхӀамдулиллагь, Аллагьас гьелъухъго. Цоги цо дагьа къоял цебе дида рагӀун букӀана, диналъул вацал, нужер гьаниб мадраса балеб букӀин. Гьеб, алхӀамдулиллагь, бан лъугӀунги букӀин. ГӀемер рохиялъги Аллагьасе дица шукру рецц гьабула гьеб мадраса нужер росулъ букӀиналъ. КӀудияб баркала нужее гьеб хӀалтӀи гьабиялъухъ, гьав нужер дибирасеги кӀудияб баркала буго. Гьанже гьаб мажлис буго нилъер, нилъ авараг вокьиялъ данделъараб, гьелъ цо аварагасул къисаги бицина, гӀалайгьиссалату вассалам. Нилъеда лъала, диналъул вацал, кинха авараг асхӀабзабазе вокьулев вукӀарав. Цо къоялъ авараг гьагъаб финикаваб ахалда жанив лъугьунев вихьун вуго цо асхӀабасда. ГӀабдуррахӀман ибн ГӀавф абурав асхӀабасда вихьулев вуго гъов ахикь лъугьунев. Гьанже гьав ГӀабдуррахӀманги гъосда хадуго жанив лъугьун вуго, аварагасда аскӀовин жив лъугьининги абун. Ахикье щвараб мехалъ гьав ГӀабдуррахӀман ибн ГӀавфида вихьулев вуго авараг суждаялда чӀун. Гьанже гъов авараг гӀибадат гьабулев вугинги абун, жинца гъосие квалквалги гьабилароги абун, аскӀов къачӀого чӀун вукӀарав гьав асхӀаб. Цо замана, гӀемер заманаялъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьедин суждаялдаги чӀун вукӀаго, гьасда ракӀалда ккола, гьав нилъер авараг нилъедаса ватӀалъанин абун. Доб гӀемер заман гъос баялъ суждаялда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьав асхӀабасда гьедин ккола ракӀалде. Гьеб пикруги рекӀелъеги бачӀун, гӀодизе лъугьун гьав асхӀаб. Доб гӀоди рагӀараб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абула, гьав щивила гьанив вугев, ГӀабдурахӀман, мунищин гьанив вугевин абун лъалаго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам. Уйла авараг жив вугин гьанив абун жавабги гьабун, гьеб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьикъула гьесда, щай мун гӀодулев вугев, щиб сабаблъун абун. Гьеб мехалъ гъос абула, живин, жинде хӀинкъиги бачӀунин, живги къварилъанин, мун суждаялда гӀемер заманаялъ чӀедал, мун нижедаса ватӀалъанин абураб пикруялъ гӀодулев вугин абун бицула гъос. Гьеб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бицула гӀилла гьагъаб суждаялда гӀемер заман баялъ. Халабе, диналъул вацал, гьалеха бищун нилъее кутакаб момент гьагъаб гӀилла. Дос абулеб буго аварагас, жиндихъе вачӀанин Жабраил малаик. Жабраил малаикасги жинда бицанин, щив чи вугиниги жинда цохӀо салават битӀарав, ТӀадегӀанав Аллагьас гьесде 10 салават битӀулин. Гьеле гьеб бицанин жинде Жабраилас абулев аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелъухъ гӀемер вохиялъ, Аллагьасе шукру гьабун, рецц гьабун, суждаялда гьагъабщина заманаялъ жив чӀаравлъун вугин абула аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. ХӀисаб гьабеха, диналъул вацал, нилъеца цохӀо аварагасде салават битӀанани, нилъеда Аллагьас 10 салават битӀулеб буго. Аллагьас нилъеда битӀараб цохӀо салаватги гьаб дуниялда бугебщинаб жоги кӀиябго весабазда лъунани, нилъеда лъалаха кинаб бергьулеб. ГьедигӀан къиматаб жо буго аварагасде салават битӀине. КӀудияб баркала буго цоги нух нужее, нужеца гьаб мажлис гьаниб Басрияб росулъ гьаб гӀуцӀиялъухъ. ЦӀакъ вохаравги вуго дун. Аллагьас нужер росу баракатаблъун гьабеги, балагьалдасанги цӀунаги. Нужедаги Аллагьас баракатаб гӀумру лъеги, нужее талихӀ бугеб ахиратги кьеги, диналъул вацал. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Даража-макъам борхайги, цинги гьаз бицаралда гӀамал гьабизе нилъее щивав чиясе Аллагьас тавфикъ гьабегиха. Нужер кӀулас букӀураб азарде бахинаб къабулги гьабеги, цинги бищун хӀажатаб къоялъ, цинги къиямасеб къоялъ нилъее батулеблъунги Аллагьас гьабегиха.